poj ntxoog los tos Tswb Tuam mus ua tsov. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias lub sij hawm no nej puav leej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub sij hawm no npaj tau ib txoj dab neeg yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem. Zaj kuv yuav muab coj los tham nyob rau lub sij hawm no muaj lub npe hais tias poj ntxoog los tos Tswb Tuam mus ua tsov. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav qee lub sij hawm yam muaj nuj nqis los nrog kuv mloog txoj dab neeg no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus. Thaum ub ces txawm muaj ib tug hu ua yawg Tswb Tuam. Tus yawg Tswb Tuam no mas nws tsis tau muaj poj niam, ces txawm yog ib tug hluas tab sis mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 25 26 xyoo ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv tham hluas nkauj mas yog tham nraum zoov thiab tham qhov tsev xwb. Ces nws mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos hu ua lub zos Tiaj Xyoob no ces nws mus tham tham tus hluas nkauj ntawd. Ces nyob rau ntawm tus yawg Tswb Tuam no lawv lub zos rau tom tus hluas nkauj lub zos mas nyob ib qho nyuag deb tsawv mus ko taw mas thaj tsam li ib nyuag tav su ntawd thiaj li mus txog. Ces tus yawg Tswb Tuam no nws txawm mus tham tham tau nws tus hluas nkauj ntawd ces muaj ib zaug tus yawg Tswb Tuam no mus tham nws tus hluas nkauj, cas mus tham tham qhov tsev ib pliag cas tus hluas nkauj txawm noog Tswb Tuam hais tias, koj tuaj es koj ib leeg xwb los koj thiab leej twg? No ces tus Tswb Tuam no txawm hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, o, kuv tuaj mas kuv ib leeg xwb, tsis muaj phooj ywg tuaj ces kuv ib leeg tuaj xwb. Tus yawg Tswb Tuam txawm hais li rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj hais rau Tswb Tuam tias, koj ib leeg tuaj es koj tsis ntshai dab ntshai tsov los cas ntuj teb tag hmo no koj phaj tuaj nrog kuv nyob, yog tsis muaj khub ces koj txhob tuaj tsam muaj dab muaj tsov koj tsis tau luag. Tus hluas nkauj txawm hais li rau Tswb Tuam ces Tswb Tuam hais tias, twb kheev kheev tuaj tsis muaj dab tsi ces yuav tsis ntshai. Tswb Tuam txawm hais li rau tus hluas nkauj ntawd tag ces nkawd tham tham ib hmos ces Tswb Tuam los mus tsev lawm. Ces Tswb Tuam los tau ob peb hnub tom qab ces Tswb Tuam txawm rov qab npaj tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd. Ces nws tuaj txog rau tom Hmoob ntug zos, yuav rau hauv Hmoob zos xwb cas twb tsaus tsaus ntuj twb yog 7 moo los yog 8 moo ntawd lawm. Ces nws txawm hnov lub nyuag suab sib tham lub loo lub loo li neeg mus teb los. Ces nws txawm xav tias, ub, Hmoob mus teb los ces kheev nkaum kom Hmoob dhau tso es kuv mam li mus. Tswb Tuam txawm xav li ntawd ces Tswb Tuam kheev nkaum pem qaum kev lawm. Ces nws nkaum pem qaum kev ua cas lub nyuag suab ntawd sib tham sib tham los yuav txog rau ntawm Tswb Tuam cas txawm ntsiag to tsis hnov tham lawm. Ces Tswb Tuam nkaum nkaum mloog mloog ib pliag ua cas ntsiag to tsis hnov tham tsis hnov qw ces Tswb Tuam thiaj li rov qab nqis pem qaum kev los txog plawv kev. Mloog ua cas ntsiag to tsis hnov neeg tham tsis pom neeg nyob qhov twg li thiab. Ces Tswb Tuam ub tsis tau luag thiab ces ib leeg xwb ces mus no ces Tswb Tuam maj nroos mus rau tom hluas nkauj lawm. Ces mus txog tom hluas nkauj ces hluas nkauj twb pw ces Tswb Tuam mus tsa tau hluas nkauj. Nrog Tswb Tuam tham tham twb txog 10 moos ntawd, ces lub hli mam tawm tuaj ces ub hli tawm tuaj ces qaim qaim hli pom kev, pom kev dawb paug xwb lauj. Ces cas txawm hnov lub nyuag suab mom qaib quaj quaj ces Tswb Tuam xav tias ntshe yog tub sab los yog dab tsi ntes qaib. Ces Tswb Tuam maj mam mus xauj tom tog tsev na ub cas yog tib tug poj ntxoog ho hnav tib ce ris tsho dawb paug xiav lus ho ntsej muag dub nciab plaub ntxhov nphoov. Ces muab niag mom qaib ntes nqa rau saum tsob ntxim cawb thoj nce nto rau saud. Ces niag poj ntxoog rov muab niag mom qaib pov saud los rau hauv av ces niag mom qaib tsaug tsaug quaj quaj hauv av ces niag poj ntxoog rov qab nqis los muab niag mom qaib ntes nce rau saum tsob ntxim cawb thoj ntawd rov qab muab pov los phaj ua ua li ntawd ces ub Tswb Tuam mus xauj pom ces Tswb Tuam tsis tau luag li lauj. Ces Tswb Tuam hais tias, los hais rau Tswb Tuam tus hluas nkauj hais tias, koj puas kam qhib qhov rooj es kuv los nrog koj nyob hauv tsev koj no ces ub hluas nkauj tsis kam li rau qhov tias xab maim ntawd tham hluas nkauj mas tham qhov vaj qhov tsev xwb ces hluas nkauj los ntshai ntshai tsam yus ua li cas rau hluas nkauj ces hluas nkauj tsis kam qhib qhov rooj li lauj. Ces Tswb Tuam thov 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 ib pliag ces hluas nkauj mam kam qhib qhov rooj. Ces hluas nkauj qhib qhov rooj ces Tswb Tuam mus nrog hluas nkauj nyob hauv tsev ces Tswb Tuam tsis tau luag kiag lawm ces Tswb Tuam ntshai li ntshai thiab Tswb Tuam tsis kam qhia hluas nkauj li lauj. Ces ib pliag ces hluas nkauj hais rau Tswb Tuam tias lig lawm ces koj tsis tau luag mus tsev ces wb pw, wb mus pw, koj pw ntawm txaj qhua no es koj pw ces koj txhob txhoj puab pw twj ywm. Hluas nkauj hais li ntawd rau Tswb Tuam ces Tswb Tuam tsis kam li lauj, rau qhov tias Tswb Tuam pom lub niag txaj qhua ntawd mas nyob puab kiag rau sab niag phab ntsa niag poj ntxoog los ntes mom qaib nce saum tsob ntxim cawb thoj ntawd thiab lauj. Ces Tswb Tuam txawm hais rau hluas nkauj tias, kav liam tsis pw, yog koj kam no ces koj nrog kuv zaum wb sib tham nte taws ib hmos es kaj ntug xwb ces kuv twb yuav mus tsev. Tswb Tuam hais li ntawd rau niag hluas nkauj tag ces hluas nkauj txawm hais tias, pw lig lig lawm ces pw, tag kis yuav sawv ntxov mus teb es pw lig lig lawm. Hluas nkauj txawm hais li no rau Tswb Tuam ces hluas nkauj tsis kam nrog yawg nyob ces Ub, hluas nkauj kawm no nyob ces ua ua yawg tsis tau tes ces yawg thiaj ua ib siab mus pw ntawm niag txaj qhua. Ces yawg pw ib hmos los yawg yeej tsis tsaug zog li vim qhov yawg pom niag poj ntxoog ntes maum qaib ntawd ces yawg yeej tsis tau luag, yawg ntshai li ntshai xwb lauj. Ces yawg pw ib hmos, tab sis hmo ntawd yawg kuj pw ib hmos ntsiag to tsis hnov ua cas li thiab. Ces kaj ntug kiag xwb ces yawg twb sawv los mus tsev lawm. Ces yawg los ces ub, yawg ntshai heev ces yawg ib leeg yawg tsis kam mus tham tus hluas nkauj ntawd li lauj. Ces lawv nyob nyob tau ib ntus tom qab, ces yawg txawm mus yaum tau yawg ib tug phooj ywg nkawd mus tham hluas nkauj kom ua yawg khub tuaj tham tus hluas nkauj ntawd. Ces yawg mus yaum ib tug phooj ywg ntawd ces yawg yeej tsis kam qhia tias yawg pom poj ntxoog li, tsam tus phooj ywg ntawd tsis kam nrog yawg tuaj ces yawg txawm hais tias seb puas muaj phom, yog muaj ces kom tus phooj ywg ntawd nqa dab phom luag nkawd mus tham hluas nkauj. Ces tus phooj ywg ntawd txawm tias, Phom tsis nqa los as no ces Tswb Tuam txawm hais tias, Ab, lam nqa, lam nqa thiab tsam muaj plis los yog muaj dab tsi taug kev tau tua, rau qhov xab maim ntawd mas hav zoov tseem loj loj thiab muaj muaj tsiaj muaj ub no taug kev. Ces Tswb Tuam hais li rau niag phooj ywg ces niag phooj ywg txawm tias, Nqa los lam nqa mas no ces niag phooj ywg ntawd muaj ib rab phom 15 teg ces nkawd txawm ev rab phom 15 teg. Ces ob niag txawm sib ua khub tuaj mus tham hluas nkauj rau hauv niag zos Tiaj Xyoob ntawd. Ces Tswb Tuam thiab Tswb Tuam tus phooj ywg nkawd tuaj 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 twb yuav txog rau ntawm Hmoob ntug zos ces kuj tseem ntxov thiab, thaj tsam yog 6 moo los yog 7 moo ntawd lawm, twb tsaus zuag kiag lawm, kab tes teeb twb ya ya ntawd ces Tswb Tuam txawm hais rau Tswb Tuam tus phooj ywg tias, Twb yuav txog Hmoob zos thiab tseem ntxov ces wb zaum ntawm ntug kev no sib tham es tos kom ib pliag Hmoob noj hmo tag rau wb mam mus tsa hluas nkauj tham. Tsam no wb mus los hluas nkauj tsis tau noj hmo ces hluas nkauj tsis tau khoom nrog wb tham. Ces Tswb Tuam hais li rau niag phooj ywg ces nkawd txawm zaum ntawm ntug kev sib tham. Ces muaj ib niag poj ntxoog thiab niag tsov ua nkawd ntej, ces yog nkawd txhob zaum sib tham ces nkawd yeej mus caum tau niag tsov thiab niag poj ntxoog ntawd lawm ntag, tab sis mas nkawd zaum sib tham ces niag tsov thiab niag poj ntxoog ntawd txawm taug kev ua nkawd ntej mus rau tom Hmoob zos. Ces niag poj ntxoog thiab niag tsov ntawd mus mus txog rau puag tom ntug kev ua cas txawm muaj ib tsob niag txiv kab thoj nyob pem qaum kev ces niag tsov ua ntej duj duam duj duam lawm. Ho niag poj ntxoog txawm nce mus muab tsob niag txiv kab thoj pem tsa de txiv kab thoj ua si ces ib pliag zoj ntev loo ces Tswb Tuam txawm hais rau Tswb Tuam tus phooj ywg tias, Lig thiab ces wb mus tsam hluas nkauj pw lawm ces wb mus tsa tsis hluas nkauj tham. Ces Tswb Tuam thiab Tswb Tuam tus phooj ywg nkawd thiaj li tuaj. Ces nkawd tuaj rau hauv Hmoob zos mus tham hluas nkauj no ces nkawd tuaj tuaj txog ntawm qaum kev tsob niag txiv kab thoj niag poj ntxoog nce mus tsa ntawd ua cas poj ntxoog muab tsob niag txiv kab thoj ntawd tsa pw tas kev. Ces Tswb Tuam niag phooj ywg ntawd ua ntej es rab niag phom 15 teg ua ntej ces nws txawm tias, Ub, cas twb tsis muaj cua hlob dab tsi cas tsob niag txiv kab thoj no lam pw ntawm kev no? No ces nws txawm tias, De lub noj soj no. Ces loo sab niag tes mus de lub niag txiv kab thoj los noj no niag poj ntxoog tso plhuav tsob niag txiv kab thoj nrov voog tsa hlo rau pem qaum kev lawm. Ces Tswb Tuam niag phooj ywg no txawm hle loo rab niag phom 15 teg nram dab qaum los xa ob teg sib law liag tag nrho rau saum tsob niag txiv kab thoj ua cas ntsiag to tsis hnov ua cas. Ces Tswb Tuam yeej paub hais tias Tswb Tuam tuaj tham hluas nkauj mas Tswb Tuam pom poj ntxoog ntes qaib li ntawd mas yeej yog poj ntxoog xwb no ces Tswb Tuam tsis tau luag kiag ces Tswb Tuam hais rau Tswb Tuam tus phooj ywg ntawd tias, Pais wb kav tsij mus tham hluas nkauj xwb no ces Tswb Tuam muab kiag Tswb Tuam tus phooj ywg ntawd thawb ntiag ua ntej ces Tswb Tuam nkawd npaj nroos tuaj mus tham hluas nkauj rau hauv Hmoob zos. Ces nkawd tuaj txog ces hluas nkauj twb noj hmo tag, hluas nkauj twb pw lawm ces Tswb Tuam mus tsa hluas nkauj los tham. Ces hmo ntawd Tswb Tuam tus phooj ywg ntawd tuaj tshiab xwb ces tsis hluas nkauj tham ces nyob tos Tswb Tuam xwb ces Tswb Tuam tham tham hluas nkauj twb txog 12 moos tag hmo ces Tswb Tuam tus phooj ywg ntawd tsaug tsaug zog ces txawm hais rau Tswb Tuam hais tias, Npawg, tsaug tsaug zog es wb mus tsev lawm hmo, wb mam li rov qab tuaj tham dua, lig thiab deb ces wb mus tsev. Tswb Tuam tus phooj ywg txawm hais li ntawd rau Tswb Tuam ces Tswb Tuam thiaj li hais rau hluas nkauj hais tias lig thiab ces nkawd yuav mus tsev kom hluas nkauj pw, es lwm hmo mam li sib tham dua no ces Tswb Tuam thiab Tswb Tuam niag phooj ywg nkawd thiaj li los mus tsev lawm. Ces nkawd los los txog puag tom ib tog kev ua cas Tswb Tuam tsaug tsaug zog tas zog. Ces Tswb Tuam txawm hais rau niag phooj ywg ntawd hais tias, Ub npawg, kuv tsaug zog dhau, ntshe wb tau pw so ib pliag tso kom txhob tsaug zog wb mam li rov qab mus no ces Tswb Tuam niag phooj ywg ntawd txawm tias, Yog koj tsaug zog ces wb so wb pw ib pliag zog rau los tau mas. Ces nkawd txawm nqis rau qab ke muaj ib tog niag khaub rau tsau ces nkawd txawm mus pw hauv qab ke hauv tau niag khaub hauv. Ces nkawd nyuam qhuav pw zoj nyuam qhuav yuav tsaug zog luj hlias xwb ua cas txawm hnov ib nyuag suab nrov dib nrawj dib nrawj dib nrawj yam li nyuj twm taug kev ntawd los ces los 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 tom nkawd hauv ntej los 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 txog kiag los ntawm qhov nkawd nqis mus pw qab ke ntawd cas txawm ntsiag lawm. Ces ntsiag to nkawd mloog mloog ua cas tsis hnov ua cas ces Tswb Tuam niag phooj ywg txawm hnov ib nyuag suab no ua cas niag tsov ntawd ceeb thiab ub niag tsov ntawd tib plhaw pem qaum kev rau tau niag khaub nkawd pw nrov kuag rau plaws nkawd rau sab nrad ces Tswb Tuam niag phooj ywg ntawd khaws loo rab niag phom 15 teg yuav tua no Tswb Tuam tsis pub tua. Tswv Tuam muab rab niag phom ntawd thawb ntiag fee rau sab tod lawm. Tab sis nkawd yeej tsis paub tias yog tus dab tsi lam muab rab phom coj los yuav tua xwb thiaj twb tsis paub tias yog dab tsi li os. Ces Tswv Tuam txawm hais rau Tswv Tuam niag phooj ywg ntawd tias, Ua npawg, wb txhob pw lawm, wb mus tsev. Tswv Tuam hais li rau niag phooj ywg ces nkawd thiaj li sawv tsees los mus tsev lawm. Ces ob tug los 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 ces los kaj ntug rau puag nram ib lub tiaj ces ua cas txawm muaj ib lub niag pas dej nyob ntawm ntug kev. Ces ob tug los txog ntawm lub niag pas dej ntawd no cas txawm pom ib tug hluav taws tsawv loj li loj los hauv dej ntawd xwb lauj. Ces Tswv Tuam txawm hais rau Tswv Tuam niag phooj ywg tias, Ub npawg, tus puas tas los phoom wb tod ntshe yog tsov lauj, ntshe yog dab qhuas tsis pub wb los thiaj li ua wb tsaug tsaug zog. Yog wb txhob tsaug zog wb los ces ntshe wb ntsib tsov, tsov muab wb tom li lawm. Tswv Tuam hais li rau niag phooj ywg tag ces ob niag txawm sib tham sib tham ntawd los tsev lawm. Ces ob niag los txog tsev ces ob niag txawm los tham qhia cov laus tias ob niag mus tham hluas nkauj puag tom lawv lub zos Tiaj Xyoob los, ob yawg los pw qab ke es tsov los phoom ob yawg, es ob yawg los txog puag nraum tiaj no txawm muaj ib lub niag pas dej nyob ntug kev, es pom tus niag hneev taw tsov ntawd los hauv dej mas ua tib tug hneev taw tsov loj li loj xwb no ces cov niag laus txawm hais tias kom ob yawg coj cov niag laus mus saib. Ces ob yawg coj cov niag laus mus txog ces ua tib tug hneev taw tsov loj li loj ho xuas tes npog twb tsis tag lauj. Ces cov niag laus ntawd txawm hais tias, Li no ces peb mus txiav ntoo thiab peb los ua qhaub cuab, cuab seb puas mag tus tsov no no. Ces lawv txawm mus txiav xyoob txiav ntoo los ua qhaub cuab tus niag tsov ntawd. Ces lawv txawm mus txiav tau xyoob thiab txiav tau ntoo los ua rooj niag qhaub ces lawv muab caws tso tseg. Ces lawv los tsev lawm, los pw ib hmo kaj ntug. Ces lawv rov qab tuaj mus suav rooj niag qhaub no, tuaj txog rooj niag qhaub txhais, txiv qaub tsa nqus saum ntuj tab sis thaj niam mag niag tsov ntawd. Ces lawv tias tej zaum ntshe nws tsuj tsis ncaj xwb no ces lawv rov qab rooj niag qhaub ntawd caws ib hmo, hmo thib ob ntawd ib hmo. Kaj ntug lawv rov qab mus suav rooj niag qhaub ntawd txhais yeej tsis mag li thiab ces Tswv Tuam yeej tsis qhia lawv tias Tswv Tuam pom poj ntxoog ntes qaib thiab pom es poj ntxoog tsaj txiv cawb thoj li ntawd no ces lawv cuab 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 tau ob peb hmos tsis mag niag tsov ntawd lauj. Ces lawv txawm los zaum sib tham sab laj tias mus zov tua no ces Tswv Tuam txawm qhia tias muaj ib hmo nkawd mus tham hluas nkauj txog tom kev, es nkawd txawm pom ib tsob niag txiv cawb thoj pw los tav kev ua cas nkawd tab tom de noj no has cas tsob niag txiv cawb thoj ntawd cia li rov qab tsa hlo rau pem qaum kev lawm. Ua rau cov niag txiv cawb thoj mas zeeg zom zaws rau hauv kev no ces cov laus thiaj tias, Ub, yog li mas tus tsov no thiaj muaj poj ntxoog nrog thiaj cuab tsis mag. Ces lawv yuav mus zov tua no ces lawv txawm sab laj li ntawd cas hmo ntawd lawv pw no has cas txawm muaj ib tug yawg los ua npau suav rau tus yawg thaub cuab rooj qhaub ntawd hais tias yog lawv xav kom mag tus tsov ntawd mas lawv yuav tsum mus tu cov hmab soo los ua txoj hlua qhaub ntawd ua lub voj cuab mas txoj hmab soo thiaj li yuav mag tau tus tsov ntawd. Txawm muaj yawg thaub los ua npau suav li ntawd rau tus tswv cuab rooj qhaub ntawd ces ib hmos kaj ntug tag kis ces yawg txawm mus tu tau ib txoj niag hmab soo loj loj coj los khi rau tus niag txiv qhaub coj los cuab rooj niag qhaub ntawd caws tseg. Yawg muab caws tseg ces yawg txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces yawg los pw ib hmo kaj ntug tag kis ces yawg cuab tib ntxo tuaj mus suav rooj qhaub ntawd. Tuaj txog na ub, cas ntsia kiag xwb txiv qhaub khaus cees rau nram qab ke lawm. Yawg tsa loo qhov muag ntsia kiag nram qab ke na ub, tib tug txiv tsov loj li loj, daj rhuv cuag tus xob nyuj rau nrad ho. Mus txog ntua ntawd ua cas twb tuag tib tug txhav qhi lawm. Taub hau mas txaij nraug zees ho txiv ntswg cuag txiv ntswg nees, tav daj rhuv ho plaub ntxhib khuav xwb lauj. Ces yawg rov qab los mus hais cov neeg nram zos tuaj mus muab tus tsov ntawd kwv los. Ces lawv yeej mus kwv tsis laib tus tsov ntawd los li ces lawv muab tus tsov ntawd txo tiaj ceg tiaj ceg kom me ces lawv muab tus tsov ntawd kwv los mus tsev ces lawv muab tus tsov no cuab mag tuag lauj, ces tshuav tib tug poj ntxoog xwb lauj. Ces tom qab lawv muab tus tsov no cuab mag thiab muab tus tsov no phais coj los tsev tag ces ub, tus poj ntxoog no txawm pib los coj los looj koov tus yawg Tswb Tuam no, yuav coj tus yawg Tswb Tuam no tus ntsuj tus plig mus ua ib tug txiv tsov nrog tus poj ntxoog no nyob ces tus yawg Tswb Tuam no txawm pib mob ntag ces yawg mob mob tau peb hlis ces lawv kho kho tsis zoo ces lawv raws txiv neeb txiv tshuaj tuaj ua neeb ua yaig kho los yeej tsis kho tau tus yawg Tswb Tuam no zoo lauj. Ces lawv pw muaj ib hmos ces lawv tsaug zog lawm ces lawv zov zov tus yawg Tswb Tuam ntau peb hmos ces lawv txawm tsaug tsaug zog ces poj ntxoog los muab tus yawg Tswb Tuam no coj lauj. Ces tus poj ntxoog ntawd txawm muab ib niag kav tsawb coj los yees ua tus yawg Tswb Tuam no hnav khaub ncaws pw ntawm lub txaj li qub ntag. Ces ib hmos tag kis lawv sawv los ua cas tus yawg Tswb Tuam no twb tuag txhav txhav tib tug nrom ncees tseg lawm xwb. Ces lawv tias Tswb Tuam tuag ces lawv muab tus yawg Tswb Tuam no pam, muab pam ua dab qhua tag ces muab tus yawg Tswb Tuam no coj mus faus tag ces lawv nyob tau ib ntus tom qab ua cas Muaj ib hmo tus yawg Tswb Tuam no thiaj li los ua npau suav rau nws niam thiab nws txiv hais tias tsis yog nws tuag, yog poj ntxoog los coj nws mus lawm xwb. Ua cas niam thiab txiv txawm sim muab nws coj mus ua dab ua qhua. Ces nws thiaj li los ua npau suav li ntawd rau nws niam thiab nws txiv. Ces txoj dab neeg poj ntxoog los tos Tswb Tuam mus ua tsov tsuas tag li no lawm xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm, sawv daws nyob zoo.